Millal on siis õigem aeg hakata toalilli ümber istutama? No nagu kõikide asjadega on ka toataimedega niimoodi, et kõige õigem oleks neid ikkagi ümber istutada kevadel või siis talve lõpul. Et siis, kui hakkavad ilmad valgeks minema, siis hakkab ka toataimedel uus kasvuperiood. Aga praegu on selleks suhteliselt õige aeg, et eriti kui teil on näiteks lõunapoolsed aknalauad, et siis on selleks nagu päris hea aeg. Päris kindlasti peaks hakkama asjaga tegelema siis, kui toataimed on hakanud juba talve käes väga rääbakaks minema. Aga et mida siis peaks tegema, kui meil on kodus selline natuke õnnetu, natuke liiga hea elu peal olnud aaloe. Et siis kõigepealt tuleks ta lihtsalt potist siit kuidagi kätte saada, selleks keerake pott tagurpidi, saab talle lüüa põhja alla ja vaadata, kuidas siin on juurepalliga olnud. Siin on nüüd näha see, et taim on olnud kaugelt liiga suures potis ja ta ei ole suutnud seda mulda korralikult ära kasutada. Ja siis sellest on tulnud ka see, et ta on olnud selline väga selline nõrk ja välja veninud. Ja et mis nüüd edasi saab, et nüüd peaks selle mullapalli siit ümbert ära pudistama ja vaatama, palju siin juuri on. Et ega siin nüüd, juurtega ausalt öeldes eriti lõõsata ei ole. Kui tihti üldse peaks toataimi ümber istutama? Nooremaid taimi peab ümber istutama sagedamini ja vanemaid taimi peab ümber istutama harvem. Kui meil on nüüd selline väheste juurtega väga suur taim, siis uue istutuspoti leidmiseks, võtmiseks me peaksime võtma täpselt sellise, kuhu taime juurestik parasjagu sisse mahub. Et kui me istutaksime ta nüüd siia uude potti, et siis me näeme, et siin on pehmelt öeldes liiga palju ruumi jääb. Et sageli inimesed mõtlevad, et see on nüüd väga hea mõte, kui istutada suurde potti, et ta hakkab kiiremini kasvama. See nii ei ole. Sellepärast, et ta lihtsalt ei suuda kogu seda mulda ja saada olevat asja ära kasutada ja see muld võib lihtsalt potis roiskuma minna. Aga siis katsume leida talle sobiva suurusega poti, et kui ma vaatasin seda taime nüüd esialgu pealt, et siis ma arvasin, et võib-olla see võiks nagu sobida. Ja kui me siis katsun seda siia sisse toppida, siis siin jääb endiselt juurtele ikkagi väga palju ruumi. Nii et ma arvan, et seda siia potti me nüüd küll istutama ei hakka. Et mina võtaksin isegi selle poti. Et siin võib tunduda küll, et taime tõsiselt ahistatakse, aga kui me siin nüüd vaatame seda poti ja juurte suhet, et siin jätkub piisavalt ruumi uuele mullale ja ka juured mahuvad kenasti ära. Siis paneme siia põhja poti killu, täpselt selle vee äravoolaava peale, ja selle peaks siis panema niimoodi, et kumarpool jääb üles. Siis viskame siia põhja peotäie sellist mõnusat kruusa. Et see katab siis ära parasjagu selle potikillu. Järgmisena võtame siis selle taime ja siis sobitame tema juured ilusasti siia potti. Et jälgima peaks seda, et juured saaksid siia potti niimoodi ilusti spiraalselt keeratud. Ja jälgima peaks ka seda, et juured ei jääksid ots ülespidi. Siin on meil nüüd biolaani muld, istutusmuld, et ta on küll väga hea, aga aaloedele ja teistele sukulentidele peaks pigem valima sellise spetsiaalselt kaktustele mõeldud mullasegu. Ja mida siis teha, et kui teil on kodus näiteks ainult üks kaktus, et ei hakka ju ometi ostma suurt pakki, et siis võtke lihtsalt natuke kruusa ja siis segage seda siia mulla hulka. Et siis muutub see natuke paremini vett läbi laskvaks. Ja seda ei maksa karta, et see mullasegu liiga sõre jääb. Et parem olgu ta natuke liiga sõre, kui natuke liiga selline tihke. Ja siis hakkame ettevaatlikult talle siia mulda peale raputama. Juurte vahele, et ta jääks ühtlaselt, et ta paremini haakuks. Ja siis võtame sellise väga hea töövahendi, mille nimi on istutuspulk. Ja siis sellega saab ilusasti mulla siin juurte vahel kinni vajutada. Ja siis nüüd jälgima peaks üldiselt seda, et see taim oleks enam-vähem samal kõrgusel, mis ta oli vanas potis. Nii, nüüd on ta meil umbes täpselt potis, aga hästi ta meil nüüd püsti ei püsi. Ja mida siis tuleb teha? Tuleb võtta uuesti selline tokk ja ta siia vaikselt mööda poti serva sisse vajutada. Et suhteliselt ettevaatlikult, et juuri mitte vigastada. Nii, tuleb ta kinni siduda
eks võtame lihtsalt nöörid ja teeme sellise ilusa korraliku 8. Kui me oleme nüüd selle taime nüüd sellisesse suhteliselt väiksesse potti istutanud, võib tekkida probleem, et ta ei püsi hästi püsti. Ja ei taha teda nagu ka vastu aknaklaasi toetada, sellepärast et siis võivad tekkida igasugused päikesepõletused. Aga selle vastu on väga lihtne ravim. Tuleb võtta lihtsalt üks suurem pott, panna siia põhja natukene kruusa ja siis tõsta see väike pott sellesse suurde potti ja täita see pottide vahe korralikult kruusaga. Aga roniv philodendron, see on ju märksa lopsakam tegelane. Et kui meil väikeste toalillede ja sukulentidega on suhteliselt lihtne, siis suurte ja lehtedega taimedega on oluliselt keerulisem. Eriti jama on siis, kui tegemist on mingite ronivate taimedega, mis on ennast kuidagi pusasse keeranud ja siis ei saa ennast kuidagi lahti siit pusast. Ja et selleks, et neid ümber istutama hakata, tuleb ta siis kõigepealt kõige parem oleks, kui ta õnnestuks siit pusast kuidagi lahti harutada. Et selleks tuleb siit leida mingisugused sabaotsad, et kus ta on ennast siit keerama hakanud ja vaadata seda, et mis siin siis täpselt toimub. Et siis võiks need pikad võrsed lihtsalt üksteise küljest lahti harutada. Kui me oleme ta nüüd enam-vähem posti küljest lahti harutanud, siis tuleks ta nüüd potist välja võtta. Philodendrite puhul ei ole see tavaliselt väga suur töö, kuna nende juured ei ole samamoodi tavaliselt väga tugevad. Tundub, et siin on olnud kunagi mingid juured, aga praegu on nad mingil põhjusel natuke mädanema läinud. Ja siis selleks, et saada parimat tulemust, tuleks kõik see mädanenud värk siit ümbert ära pudistada. Et siin sees on siiski ka mõned täiesti elusad juured. Ja nüüd peab vaatama, mis siis sellest toikast lehtedega edasi saab. Juuri siin eriti pole ja see tähendab seda, et ilmselt me peame seda philodendrit päris kõvasti tagasi lõikama. Tagasilõikamise ja juurte proportsioon on omavahel täiesti kindlasti seotud. Mida vähem on juuri, seda rohkem tuleb taime tagasi lõigata. Põhjus on väga lihtne, et väike juuresüsteem ei suuda sellist väga lopsakat taime ära toita ja ta lehestik kurnab lihtsalt taime välja. Ma lõikaks need pikad võrsed lihtsalt ära. Ja kui me oleme nüüd siis selle nüüd kõik tagasi lõiganud ja ära puhastanud, siis selleks, et teda oleks võimalik kuidagi potti istutada, tuleb ta siia postikülge kõigepealt kuidagigi kinni siduda. On olemas selline asi, mida võiks nimetada takk ja paelaks. Ja sellega on suhteliselt lihtne ta esialgu siit lihtsalt julmalt kinni tõmmata. Istutamise käigus ei pea see üldse olema selline ilus ja väga tore, sellepärast, et alati saab ju seda asja hiljem uuesti üle siduda, aga lihtsalt asi on paigas ja ta ei jää teile töö käigus rohkem ette. Nüüd tuleb see post siis kuidagi uuesti potti istutada. Ja sellega nüüd ilmselt tekib tõsiseid probleeme, sellepärast, et juuri tal eriti ei ole, nii et päris juurepalli järgi me potti valida ei saa. Ja me peame arvestama ka sellega, et see pott peaks siis pärast selle toikaga püsti püsima. Ja kui me oleme leidnud asjale siis enam-vähem sobiva suurusega poti, siis nüüd philodendrite puhul ei pea arvestama sellega, mida me rääkisime aalue juures. Et kuna tema annab oma varrelt lisajuuri, mida meil tuli siit enne selle posti küljest lahti kangutada, siis tema võib ja isegi on soovitatav istutada tulevikus natuke sügavamale. Ja kui see taim on siis nüüd meil selle kruusapadja peal ja potis paigal, et siis ei jää midagi muud üle, kui lihtsalt tuleb hakata seda potti siis uuesti mullaga täitma. Muld peaks siin korralikult olema kinni vajutatud, mitte väga kõvasti. Kui siin on juba nii palju mulda, et see toigas siin enam-vähem püsti püsib, siis tuleb võtta appi jälle ja abimees istutuspulk, siis täidame selle poti ilusasti mullaga. Kui me nüüd räägime natuke muldade valikust, lehtdekoratiivsete taimede puhul on hea, kui on selline universaalmuld nagu selline.
aga siis mõningate liikide puhul, isegi nagu näiteks see filodender, et siis kuna nemad armastavad samuti sellist kohvedamat pinnast, et siis võib nendele alati natuke orhideemulda sisse segada. Aga jah, üldiselt enamik taimi saab nagu sellise universaalse mullaseguga päris kenasti hakkama. Harutame need asjad siit uuesti lahti ja siis sellised madalamal olevad oksad. Et kuna ma rääkisin, et siit sõlmekohtadest annab ta lisajuuri, et sellised madalamal olevad oksad võiks siis kerida ümber selle posti mullapinnale. Kui me oleme selle alumise osa siia korralikult mulda kinnitanud, siis jääb meil üle hakata tegelema ülemise otsaga. Siis võtame need ajutised kinnitused siit korraks lahti ja hakkame neid varsi siia ettevaatlikult ümber selle tüviku kinnitama. Ja selleks, et nad paigal seisaks, lihtsalt traat ja kui te olete ühe varre paigale pannud, et siis lihtsalt kinnitage ta siit traadiga paika. Kui te olete ta niimoodi rahulikult ja korralikult ümber tüviku mässinud, siis tegelikult ei ole seda asja vaja väga tihedalt traadiga kinnitada. Ja selliselt turgutatud filodendron näitab tulemusi ja kasvu ergutamist juba 6 aja pärast. Alates sellest perioodist siis oleks mõistlik alustada ka väetamisega, et jätkuks ikka rammu ronida.